Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini, akken teẓram ussan-agi iɛeddan ur d-nexdim ara srid, ur d-nexdim ara direct. Ass-agi aql-aɣ nuɣal-d bac ad d-nawi d acu i d amaynut, d acu i d-yellan, u diɣenni d acu ara d-yilin ladɣa timliliyin n wass wis tlata d tilɣuɣa, anda tarbaɛt n la JSK ad turar nettat akked Xencla, dihina di Xencla, l'USM Xencla. Dɣa tarbaɛt n la JSK txebber-d belli rzan iḍelli, l'équipe senior terza iḍelli tensa di Lezzayer Tamaneɣt. Syenna tewwi timesrifegt, ruḥen akkenni armi d Qsenṭina. Syenna wwin le bus, yezwar-iten le bus ar dinna, les joueurs, donc wwin-ten alamma d Xencla, ad uraren azekka ɣef 4, ɣir rbeɛ, normalement ara d-tili temlilit akkenni. Donc voilà, grosso modo, d acu i d-yellan. Timlilit, bien sûr, ad d-tili deg unnar n Ḥemdan Ɛmer Stadium, akken i s-qqaren, neɣ le stade Ḥemdan Ɛmer di Xencla. Voilà, grosso modo, d acu yellan akka comme actualité factuelle. Tameddit akkenni, niqal ass kamel nettraǧu ad d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK anwa i d imyuraren i yeddan ar dihina ɣer Xencla. Ami tameddit akkenni, ami d waḥed nnefṣ n ssaɛa akkenni, d wamek i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK anwa i d imyuraren ara i d-ikonvuki Buzidi bac ad d-ikin di temlilit akkenni i d-iteddun yesɛan lqima tameqqrant ɣer yimferǧen n la JSK. Ma tebɣam ad wen-d-sekneɣ ismawen-nsen, bien sûr, d Raḥmani, Ḥadid akked Ben Rabaḥ, akked les gardiens, bien sûr. Di la défense, Geṭṭal, Mɛemmri, Ben Zayed, Dris, Suyad akked Buḥkak. Di le milieu, Ben Dawed, Buxencuc, Ɛemric akked Ayt Ɛetman. Di l'attaque, d Mwaki, Buɛaliya, Rjem, Muxtar, Matuti akked Msuba. Msuba akked Ɛemran. Wid imyuraren-nni nwala ɣaben, ur d-ttwakonvukin ara, d Bumecra, Mendes, Axrib, Belɛac, Nayt Salem, Neccaṭ, Maɛṭella akked Berkan. Wikini ur ten-id-ikonvuki ara, donc, Buzidi. Imahat tura yebda, ilaq-as ad yexdem une équipe type, balak tura ad yebdu ad iḥerres ddeɛwa ɣef yimyuraren. Donc voilà d acu ara d-nini. Timlilit, bien sûr, les arbitres ara yesselḥun timlilit akkenni d Ɣurbal, c'est un international, Belarousi, Mirawi akked Sawli. Attan lḥerraqa berra, ya Laṭif, mačči d kra. Ma d-awḍent leɛyudat, akken teẓrem, d lmulud, imi d lmulud, xwant lemḥarq dagi tamdint n Tizi Wezzu, mačči d kra. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ussan-akini, bien sûr, tella la polémique ad nuɣal ɣur-s, mi tura ad nwali d acu i d tirebbuyaɛ, d acu, les matchs ara d-yilin, donc, ara d-yilin ussan-akini, azekka akked slazekka. Donc voilà, surfet-iyi. Voilà. Azekka, donc, la l'USM Xancla, JSK, NCM Magra akked Biskra, l'US Suf akked Lmuludya Wehran. Slazekka n wass n ssebt, Lmuludya n Lezzayer akked Lbeyyeḍ, la JS Sawra akked Ben Ɛeknun, Cclef akked CSC. Ma d timlilit n PAC akked CRB, Sṭif akked l'USMA, ttwawexxrent i wass nniḍen, axaṭer akken teẓram, am l'USMA, am CRB, sɛant des rendez-vous africains. Donc, akka tettwalim, les arbitres, Ɣurbal, Belarousi, Mirawi akked Sawli. D wikini ara yesselḥun timlilit n terbaɛt n la JSK. Tarbaɛt n la réserve n Rabeḥ Ben Ṣafi terbeḥ-d timlilit-ines ass-akini dinna di Xancla, zdat l'USM Xancla, yiwen yiswi i d-yewwi Uld Ṭaleb di dqiqa tis 18. Donc c'est une bonne affaire i d-xedmen dihina. Ad d-nawi balak awal ɣef terbaɛt Buxbu, terbaɛt Buxbu, bac kan ad d-nini timlilit-ines tamezwarut, yeffeɣ-d lexbar belli ad d-tɛeddi di tiliẓri n la FIFA. La FIFA tesɛa une plateforme, txeddem-d des directs, d wid yesɛa des correspondants un peu partout. Donc azekka ad d-tɛeddi di FIFA Direct. Yiwet la plateforme, ruḥet ar le site, dɣa le site akk neɣ la page Facebook n l'Olympique Buxbu, ad twalim le lien dinna, ad tkecmem azekka ad d-tili temlilit akini gar, donc, l'Olympique Buxbu akked Cap Batna, di Batna, ɣef 3 n tmeddit. Donc ma tebɣam ad twalim Aqbu amek yetturar, u ad tkumparim d trebbuyaɛ nniḍen. D acu nniḍen, d acu nniḍen, bien sûr, donc voilà, llant trebbuyaɛ nniḍen ad d-ɛeddin di FIFA Direct akini, MC Lɛulma akked Ɛin Mlila, le MOC akked l'IRB Xmis Lxecna, NRB Téléghma, l'USM El Harrach, Cap Batna akked l'Olympique Buxbu, akka dinna, JS Bordj Mnayel akked l'AS Xrub. Vérifier akka le site-nni la FIFA, ufiɣ effectivement ad d-iɛeddi wayakini, ma d tarbaɛt n la JSK, nettat imahat ad d-tɛeddi temlilit di tiliẓri TV4 akked yeɛni TV6 neɣ Sportive. Yeffeɣ-d lexbar ussan akini belli l'USMA ad tt-menɛen ur d-ttrekrit ara di ccetwa-yakini d-iteddun, ma yella ur txelleṣ ara 400000 les euros i Ɛenṭer Yeḥya i testaxer, i yecetkan fell-as la FIFA, belli staxren-t de façon abusive, donc yexdem une procédure, yerbeḥ-d la FIFA. Dɣa yerbeḥ-d l'USMA, u l'USMA tḥekkem-d akkagi bac ad uqmen, bac ad as-xellṣen 400000 les euros. Voilà. Ffɣent-d la discipline ussan-akini, surtout netbeɛ tamsalt les fumigènes, bac kan ad teẓrem le match amezwaru n la JSK, teswala-s i lxeṭṭiya n 30000 n dinar. Tikkelt akini ad tettwaxelleṣ ɣef le match akin n Paradou 6 melyan, 6 melyan n centimes. Donc match amezwaru 30 melyan n centimes, le match wis sin 6 melyan n centimes, je dis bien centimes, balak icebba-d Rebbi ɣelṭeɣ-d chiffre n amezwaru. Nwala belli la première journée, la première journée, ayen yeɛnan les fumigènes kan, lxeṭiyat i texdem la commission de discipline, 31 melyun ara xellṣent trebbuyaɛ merra. Ta 30 melyan, ta 100, ta 10 melyan, par exemple, Mouloudia Wahran akked Cclef, 10 melyan, 10 melyan, xaṭer c'est des jets de projecteurs, projectile ar daxel n unnar, diɣenni ad d-yawi un avertissement i terbaɛt ma yella yeḍra-d wayakini. C'est pour ça les supporters de la JSK, ma tḥemmlem terbaɛt-nwen, il faut éviter les fumigènes akini, akked tqerɛunin n waman d wayen yettabaɛen akked i ttṣeggiren kra les supporters ɣer daxel n unnar ticki ara zeɛfen. Il faut éviter ça. Voilà, ad nɛeddi ɣer kra n lexbarat sya u sya. Tamezwarut, azekka ad d-tili ttebyita taddart n At Waɛmer, deg At Mlikec, ceyyɛen-d une invitation publique sur les réseaux. Win yebɣan ad yerzu ar dihina, deg At Mlikec, donc ara d-tili takini. Taɣiwant n At Yenni txebber-d belli ad tkupi trisiti ɣur-sen i tama n kra n tamiwin dinna, Tawrirt Lḥeǧǧaǧ, 28 logements n At Yenni, centre culturel n Bni Yenni, et cetera. Nniɣ-as kan ad wen-id-sɛeddiɣ imahat kra n ttṣawer sseḍsayent, yeɛni lḥaqiqa, d takini, tteswira-yakini, annar-akini i d-yettpartajen aṭas di internet, anda tisita kecment ar daxel n unnar, ṭṭsent dihina, bon, ɛla kulli ḥal, imahat ulac acu ara ččent, mais ṭṭsent dihina, c'est un peu, hein, insolite. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen? Voilà, ass-akini yeffeɣ-d lexbar belli anaẓur ameqqran Crif Ḥamani yekcem ar sbiṭar ad idawi. Tawacult-is tger-d tiɣri bac akkenni wid t-iḥemmlen ad t-hennin, mačči di lweqt-akini ara ttruḥun ad t-id-ttẓurun, ilaq ad t-hennin d ṭṭebba, d imejjayen i iweṣṣan ɣef wayakini, ad t-icfu Rebbi, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i Crif Ḥamani. Voilà, tesɛa tteswira-ines akka dakini. Llan wid i d-ipartajin une photo fell-as akken di sbiṭar, ur ilaq ara, d ayen i ifi tawacult-is tessufeɣ-d yiwen ulɣu, tenna-d ilaq ad tḥebsem tteswira-nni i s-ṭṭfen di sbiṭar, ur ilaq ara, d ṣṣeḥ, ur ilaq ara ad tṣawrem tidak-nni, amuḍin, ad t-id-teẓreḍ, ad t-id-tzureḍ, ad t-tenkurajiḍ, u ad s-tṭelbeḍ, ad s-tṭelbeḍ a Rebbi ad t-isseḥlu s lɛejlan. D waki i d le plus important, mačči d ttṣawer. Donc, tger-d tiɣri twacult-is, tenna-d wid ixeddmen ayakini, ur ilaq ara, tezmer même imahat ad ten-tcareɛ ɣef ttṣawer-akini i d-ssufɣen fell-as akkenni di sbiṭar. D yiwet la pratique i ttwaliɣ dakini ɣur-neɣ, surtout i tmurt n Leqbayel, anda ad ruḥen ar umuḍin, ad ttaṭṭafen ttṣawer yid-s, ur ilaq ara leḥwayeǧ-akini, ilaq kra n leɛwayed i d-yettnulfun, netɛeǧǧeb deg-sent. Nekkni, les journalistes n ṣṣeḥ, jamais ad tt-nexdem temsalt akka am takini, ad truḥeḍ ad s-id-teṭṭfeḍ tteswira i yiwen yenneɛtab neɣ yella hospitalisé, ad s-id-teṭṭfeḍ tteswira dinna. Ur ilaq ara, ad t-tenkurajiḍ, ad s-tedɛuḍ, ad k-id-iwali ad twaliḍ bac akkenni ad yuqem. U même takini, ur ilaq ara diɣenni les visites aṭas, ɛla ḥsab akka d-tenna twacult-is, ṭṭebba recommandin belli ur ilaq ara ad t-ɛettben s waṭas, xas ttuḥemmlen i t-ḥemmlen yemdanen, bɣan ad ẓren lḥala-ines, bɣan ad qerrben ɣur-s, ad t-encouragin, ad s-fken courage bac ad yeḥlu, mais diɣenni, il y a des limites, ur ilaq ara ad t-iɛetteb yiwen s les visites. Donc, voilà, takini diɣenni nebɣa ad d-nawi awal fell-as. Uqbel kan ad nruḥ, wwiɣ-awen-id yiwet la vidéo, yiwen n umeddakel n Meɛtub Lwennas, ur ẓriɣ ara ma twalam-tt la vidéo-nni, mais ad t-id-nesɛeddi, wakken i d Ɛetman, d tama n Sidi Ɛic, nemlal-it-id, nqeṣṣer yid-s, nqeṣṣer yid-s, nufa-t belli iqerreb mliḥ, iqerreb mliḥ ar Meɛtub Lwennas. Alors nenna-yas ad t-id-nesɛeddi, ad d-yini, yebɣa ad d-yini, même yesɛa lɛalama deg ufus-is, yura isem n Meɛtub Lwennas dakini, ad t-id-twalim akka, dqiqa kan, ad d-ssaliɣ le reportage akini. Donc, atan ɣur-wen, Ɛetman, iwfi nettsellim, atan dihna deg Uqbu, atan dɣa mačči deg Uqbu, surfet-iyi, Sidi Ɛic, anda rrif tqendart-nni, anda ttezgaren i tama ɣer tayeḍ, yeznuzuy dinna lfakya akkit, imi i d-iwala, ɛeqleɣ-id ɣef leqdic akin nxeddem akkagi, dɣa nqeṣṣer ciṭuḥ, dɣa yewwi-d taqsiṭ-is akked Meɛtub, yeḥka-d kan ciṭuḥ, ad nuɣal ɣur-s ma yebɣa Rebbi, ad ɣ-id-yeḥku plus, ay xaṭer iqerreb mliḥ ar Meɛtub Lwennas, ad s-id-nsel. Aql-aɣ di Sidi Ɛic, tamdint yettwassnen di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Nemlal-d yiwen umeddakel n Meɛtub, d'ailleurs ssawalen-as Meɛtub ula d netta. Ad ɣ-d-yini anwa netta, amek i yessen Meɛtub, amek akk i, ḥku-d, asawaḍ ɣur-k. Salam ɛlikum. Kki Lwennas, Lwennas Meɛtub, ssneɣ-t akka d tarbaɛ, akka d tarbaɛ i ssneɣ. Ɣer ttruḥuɣ ɣur-s, en famille, madame temmut ad neɛfu Rebbi fell-as. Ssebba merra annect-a merra, ssebba merra annect-a merra, c'est que d la JSK i ɣ-isduklen akkit. Nekki ancien n Dardar, Sidi Berkani, Derriji, Yunsi, Ṭahir. Temlilem-d? Widak-nni merra ferǧaten. Asmi Ǧebbar, Ḥennaci, Ɛibud, Ḥaji Kumasi, Rebbi asmi d-tusa, deg la CS Douane i d-yusa. 72 serba asmi d-iruḥ deg l'USMA. Hata di 70. Oui. 70. Premier match i ferǧeɣ JSK, Ukil Remḍan, JSK Bufarik. Nexṣer 1-0. But Missouri. C'est l'ancien joueur, c'est l'ancien joueur n Bufarik, numéro 10. Deuxième match de JSK Coupe d'Algérie. Match arrêté. But Koufi. But Koufi, penalty. Kečč terriḍ-tt i lkumirs. Lweqt kan, lkumirs, ma bqa, ma bqa fi lweqt, ruḥ, ruḥ. Mačči lkumirs, mačči ma bqa lkumirs, ma walu. Bqa kan, wallah, aql-aɣ nettawi-d lweqt, kan ma ɣalab, kemmel Meɛtub. Ssebba ma Meɛtub, si dɣa kra, dderya ur yesɛi ara, ur yesɛi ara dderya. Il m'a touché, Meɛtub. Les chansons de Meɛtub m'ont touché. Après que j'ai adopté une fille, un garçon. J'ai adopté à l'âge de 3 mois. Tura acḥal i leɛmer-nsen? Tura aqcic-nni d docteur chimiste. Aqcic dans 6 mois programme. Merci. Tura taqcict-nni d Rebbi ad truḥ ad tesṭal en Suisse. Voilà. Ad tesṭal en Suisse. Ssebba merra n Meɛtub d tuci kan, ttmaqalaɣ tisina, ttmaqalaɣ kruci. Ṭṭalaɣ kruci. Il m'a touché, yeɣna fell-i, yeɣna fell-as, mais yeɣna fell-i daɣen. Absolument. Merci. Donc, ur d-tenniḍ ara isem-ik. Isem-iw nekki d les originaires d'origine, akk d akaya, d Amicliw, ḥaqiqa. Amicli, ha? Amicliw d'origine. Ini-d isem-ik. Agun Atman, la famille Agun Atman. Nsel yes, nsel. La famille Agun. Micli At Yeḥya. Umbeɛd teqqleḍ, neqqel-d s amcin ki d-yeqqlen, lejdud, lejdud d-yeqqlen, neẓẓar daya, aql-aɣ daya, ncaḍ daya, la nḥawla, i yellan daya. La nḥawla i yellan daya, Tizi Uzzu, surtout Micli, aya, ki llan Aqbu, ki llan. Amek i d-temmektaḍ Meɛtub akk tura? Meɛtub, atan, la preuve, tufiḍ-id ucemma, ucemma Meɛtub, 88. Voilà. Ucemma, nti ẓrat, ha? Oui, nti ẓrat. Nti ẓrat kra, asmi d-iruḥ ɣer Ḥakim Amawec. Asmi s-ixdem ifat Ḥakim Amawec. Nemyaggar deg uxxam Ḥakim, Adɣi, les anciens joueurs, ok. Xmas, yeẓra-t dayen, xaṭer asmi octobre 88, wa ad yemmet. Alors que bɣa ara s-ttuɣ, ucemma direct. Tura, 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 la JSK, amek i tettwaliḍ JSK ussan-agi? La JSK ṣṣeḥ nekwaḍi, c'est papier valable aseggas-aya. Ṣṣeḥ Cellul d argaz lɛali, Bubilit. D acu daɛen, ilaq ad yeffeɣ la grande porte. Ilaq ad forcen. Crif Mellal ilaq ad iruḥ s lqedd. Faut pas nṭaki, akka d argaz, ha? Il a travaillé, s nniya-s, yexdem s nniya-s, il a fait. Acu Tizi Uzzu teqqur la mafia ṭalaya. Tura, alḥemdulillah ya Rebbi, ad akka d. Ncallah, xaṭi, Muludya ma idir walu aseggas-aya. Muludya, ma ɛandi wac yidir. À part la JSK, qu'est-ce que ça, c'est la JSK. Si Rebbi, les grands joueurs, la semaine, ṣaḥit. La semaine. Tanemmirt tameqqrant, Monsieur Agoun. Kra asmi d-akken, ma ad kan, si d-akken, ma ad nekk iɣemsi. Très bien, très bien. Kra asmi d Lwennas. Oui. Hada yella kul lxir dagi, ar Monsieur Ɛeggun, dagi Sidi Ɛic, aql-aɣ i Sidi Ɛic, aql-aɣ i Sidi Ɛic. Rrif tqenṭert-nni n Sidi Ɛic, in tama-agi, nufa-t-id par hasard, Monsieur Ɛeggun. Ay, ad teddu ula di Monsieur. Tettaweḍ kul mkan. Les anciens, ça me dit rien. Très bien. Tanemmirt-ik, ad k-iɛin Rebbi, ad ruḥeɣ ad wteɣ lbal, ad ruḥeɣ ad, voilà. Ah bah, très bien. Aya, bqa ɛla xir. Tamdint n Sidi Ɛic, i tettwalim akkagi. Newweḍ-itt-id ass-akini bac ad d-nawi kra n ttṣawer, ad nẓur tamurt n Leqbayel. Nebda-d ass-akini s Sidi Ɛic. Ad awen-id-présentiɣ mbeɛd akkit d acu yellan deg-s, d acu i d lmeɛna-s, ttarix-is, amezruy-ines, akked wayen nniḍen. Voilà Sidi Ɛic, tamdint n Sidi Ɛic. Voilà. Abrid-inna yettawi Lezzayer, Aqbu, Lezzayer, Bwira. Ar tama-yakini, d tama Bgayet, bien sûr. Donc voilà, ad nuɣal akkit ɣef wayakini mbeɛd. Tanemmirt-nwen ar tufat. Voilà, donc, voilà, d reportage i d-newwi dihna, Sidi Ɛic, s wakini ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ azekka ad neqqim timlilit akkenni n la JSK akked l'USM Xancla. Ad tt-id-netbeɛ, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK. De toute façon, Bouzid est obligé tura, ilaq ad d-yessili l'équipe type-ines, aṭas n wid i t-yettkritikин, i yeqqaren, ilaq ad yeqqar, ttakeɣ, je donne la chance à tout le monde. Faut pas donner la chance à tout le monde, timsal-akini. D ṣṣeḥ, nekk wufqeɣ akkagi, il faut tessaliḍ l'équipe type, tettekleḍ fell-as. Mačči pour donner la chance, mbeɛd tarbaɛt ur tbeddad ara, mi ara tturaren yemyuraren, mkul match ar wayeḍ ad tesbeddileḍ, kkes-it da, terreḍ ar da, waki sers-it da, waki err-it ar da. Dinna, mbeɛd ur ttilin ara les automatismes, ur ttemsefhamen ara les joueurs gar-asen. Il faut, ilaq ad tewteḍ akken qqaren, wet ar uqerruy tamsalt bac ad tessefruḍ. D ayen i nettmenni, ma ad t-yexdem Bouzidi tikkelt-akini. D wagi kan, donc, ara wen-id-wwiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.